Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kan kalau begini enak, Pak, ya, datang ucapin salam. Eh, orang Betawi tuh kudu adab diutamain. Nah, kita datang dan kasih salam, Bang. Bagaimana jadinya? Bang, beli beras ketan di Bayoran. Beras ketan dibikin tape. Ada apa rame-rame di depan? Enggak, rombongan besan dari Kembangan baru nyampe. Oh, rombongan besan dari Kembangan. Dari Kembangan. Eh, kalau emang beras ketan dibikinin tape. Di palanya uli bikin apa kalau? Eh, kalau emang ini rombongan besan baru pada nyampe. Bang, kagak pakai apa bukain pintu. Lo kata gua di sini jadi security. Orang Bangka galak-galak banget ya. Eh, gua orang Kembangan. Nah, bagaimana jadinya? Lah, mau bagaimana jadi? Ya masukin dah. Makan buah kenari dan telur mau biji-biji ya. Kalau niat rombongan besannya datang kemari, gua pengen tahu apa maksud tujuannya. Abang belum tahu. Belum. Gimana, Bang Diki? Di Jojo udah tahu belum ini? Ujang aja, ujang. Nah, itu katanya. Mau kontrak di sini, mau beli tanah di sini. Bang, bicara kontrakan rumah jangan ditanya juragan saya. Oh, juragan lu juragan Mulai kontrakan. dari Jakarta Pusat, Tanah Merah, Tanah Abang siapa yang punya? Oh, Tanah Abang ya? Tanah Abang. Iya, Tanah Abang dulu. Juragan lu yang punya. Abang. Punya Tanah Abang. Lah, abang lu. Abang siapa mau dikira? Oke, jadinya. Pak, jadi abang mau tahu? Mau tahu gua. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, pasti ada matahari. Maksudnya? Lah, kalau bukan karena gua selfie di dalam. Kagak bakal Bang Diki dan rombongan datang kemari. Maksud lu pos selfie? Oh, selfie. Pos selfie yang mana? Lah, yang mana berapa, Bang? Eh, di sini nama pos selfie cakep-cakep. Cakep-cakep. Iya, Siapa aja? cakep-cakep. No, tukang warung di depan yang tadi gua beli rokok pos selfie. Oh, selfie. Iya. Terus, Tukang teh pucuk pos selfie. oh, selfie lagi. Sama anaknya bapak gue no, juragan gue nih lagi diungkep, namanya pos selfie. Oh, selfie juga. Eh, Bang Diki ada lagi dah. Orang Bangka kalau kita pacaran ada tiga. Yang mana? Hah? Oh, yang anaknya Bapak almarhum Waryono. Oh, anak juragan gue ternyata. Ya, kagak Gue salah. bilangin juragan lo kagak salah abang beli lemari tapi sayang rusak daun kuncinya. Iya. Kagak salah juragan lu nggak datang kemari tapi sayang tuh perawan udah ada yang punya. Bang. Gua yang punya. Galak. Bang, pulang. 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 Lah, gua kagak mau bagaimana? Gua kasih gocap pulang. Ah, juragan gua kasih 200. Lu enak aja main gocap-gocap yang udah ada. Udah tadi transfer. Lu. Gua ngapa? Hei, berapa banyak surat yang udah gue kasih ke empo selfie? Surat cinta. Surat tagihan listrik. Lu orang PLN dari bro. Lah, kan temen gua PLN. Udah yang punya. Udah ada punya gua kemana? Bang Diki. Oh, oh, lanjutin kagak? Oh, orang Kembangan kalau dikata lanjut, lanjut, Bang. Mau tahu jadi tulisannya? Mana, Pak? Minta tolong ada yang nanggapin, Pak, dalemin, dalemin. Dan kata posnya dia yang punya. Hari juga Bang Diki yang bakal jadi. Iya. Oh, jadi di sini Bang Diki mau berkeras. Berkeras. Motor enggak? Berkeras. Lu tadi pagi. Jadi bagaimana? Jadi Bang Diki berkeras nyari. Ya. Udah. Ikan betutu mati ditusuk kayak dalam kuali kudu masak ya. Iya. Eh, ini palang pintu tuh ini masuk belum ada syaratnya. Jadi ada syaratnya. Ada syaratnya. Lah, sebutin syaratnya, Bang. Mau tahu syaratnya? Iya. Anak monyet yang di atas bangku. Nah. Eh, dia beranak di tanggal 1. Terus Kalau Bang Diki mau jadi mantu. Nah. Nih, hadepin jago-jago satu persatu. Jadi harus palang pintu. Iya, kudu. Percuma gua di sini jadi galak. Eh, monyet. Udah jelek lu jadi kuat. Ayo. Maju monyet. Monyet slot nih, monyet slot. Nih yang kawin dia gua yang ribet. Dibayar, diundang kagak gua. Lah, lu tadi undang gerutu. Siapa yang gua kondangan lagi aja. Kagak diundang. Kagak diundang gua. Ya wajar, dia tahu yang undang tuh manusia, lu hewan. Iya. Enggak, lu emang nganggap gua temen apa kagak sih? Parah banget ini mah. Udah lu tunjukin lu punya kemaluan. Kemampuan. Hah? Kemampuan. Udah diganti? Dari dulu. Dari dulu. Kalau kemaluan gua tunjukin di sini. Bagus. Nenek-nenek teriak. Nenek-nenek ini yang teriak. Ntar lihat ada belalai gajah. Lah, bagus. Ada setan apa? Nggak mau dilihat cincinnya udah gede apa belum? Bangsat kamu, pasar macam dasar problem pasti ada kekurangan. Sedikit gua buka mainan anak gerakin tangan bagaimana jadinya? Diam, Pin. Gerung aja lu. Bes. Bes. Cukup jangan banyak-banyak. Lah, PA. Dikit amat. Lah, dikit banyak bayaran gua cepet. Wes, catet. Deal. Nggak mau. Deal. Nggak ada. Lah. Lah, jadi bisa buka barang pintu. Lah, kayak begitu. Nah, Bang, ikan bawa pinggir kali, abang jual air beli. Bintang sana awan hitungin beribu satu. Berapa banyak abang punya jagoan nih? Jagonya sama Diki ngadepin satu persatu. Lu udah maju. Tuh, hang mama. Oh, jadi kalau masuk kampung sini kudu bisa silat. Kudu bisa yang nungguin namanya palang pintu. Palang kereta, Bang Ipin gigitin. Ompong. Hah? Ompong. Ngegerung mulu dari tadi sialan. Kalau emang mau lu begitu sampai mana bakal gua turutin. Ya lu lihat. Bang, kalau lu mau tahu yang dalamnya rawe, abang perlu tahu yang namanya kalismanan. Kalau abang mau tahu yang namanya juara, nih gue buka permainan. Eh, Foto. foto dong. Nah, foto Bang, siap-siap dong. Abang mesti sigap. Iya kan? Ya, bener ya? Iya Mesti dong. sigap sama-sama dibayar kan? Iya, bener. Ayo. Bang, tikut satu bang. Ayo. Dah, set, Nah. yes. Nah. Nah. Oh, 2000 nggak level kalau minta 2000. Eh, Bang, ntar dulu Bang, budaya Betawi. Lu dangdutan lu tawar gocap. Oh. Palang pintu Betawi 2000 nggak level aja. Apa? PPA. Lu main bongkar aja lu. Bawa-bawa ah, kan jatuhkan lu. Bener-bener. Main robek aja. Robek. Ini 2000. Nggak level aku 2000. Kalau ada yang warna biru, Nah, cakep. berapa Win? Ya, Nah, tambah goceng. 7000. Jangan mau ambil tuh duit yatim, duit yatim. Gua mau taruh PC. Duit yatim jangan diambil, jangan diambil duit yatim. Berarti lu yatim dong. Kagak, buat lu yatim. Lu yatim kan? Tuh. Udah, stop. 2000-an yang lemparin. Sorry ya. Lu budaya banget. Lah, gua palang pintu gua bilang, budaya Betawi mesti dihargain. Jangan mau 2000. Sorry ye. Gocap sama cepet lemparin baru saya tangkep. Eh, ini orang nikah ibarat ibarat partai. Wah, pakai partai. Lah, gua jauh. Lah, Di sini banyak PDI. lah nih, dengerin, siapin, rekamin. Partai apaan? PKB sama PKS. Oh, PKB sama PKS. Lah iya, Bang, 2000 lagi nggak jadi. Bukan masalah 2000-nya, di sini doang yang ujang duit. PKB sama PKS. P-nya. PKB, P, peliharalah norma-norma dalam pernikahan. Cakep. Cakep. PKB PK. K, karena itu akan menjadi keharmonisan dalam rumah tangga. Rekam, siapin. Ntar pada nanya. PKB. B-nya apaan? Berikanlah rasa sayangmu dan kasihmu kepada istrimu agar dia bahagia untuk selama-lamanya. Amin. Bagus kan? Tadi PKB. PKB itu. Sekarang PKS. P-nya apaan? P, pernikahan adalah sebuah ibadah. PK. Kita doakan agar pasangan menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah. Amin. S S-nya apaan? S yang terakhir, Bang, siapin amplop sama sawerannya. Gua dengerin lu serius banget, kunyuk. Bang, lah ih, Sekarang kita kan pendukung nih Amin ada 3. lah ih, PKB PKS. lah bener. Satu lagi kurang Nasdem. Mau lu menantangin gua? Lah iya. Nasdem terdiri dari Nas dan Dem. Nah, Nas, nasehatilah istrimu jika dia berbuat salah. Oh. Dem, demen banget lu ngerjain gua. Nesel gua. Lagi nanya mulu. Lu demen banget ngerjain gua. Besok gua kagak lagi. Bodoh amat. Gua kagak tahu juga ditabok. Setan. Nih pegang. Enggak. Nih pegang. Enggak. Nih pegang. Enggak. Lu mau ngapain? Gua mau nganterin juragan gua masuk. Eh, ora bisa bis. Wes. Wes mangan mulu. Buruk. Lu mau masukin juragan lu kemana? Ih. Ke plam. Ih. Pelaminannya gua bungkam. Lu mau ganti tuh duit? Lah gua. Lu kagak tahu gua juragan. Oh, juragan empang. Bukan juragan mendoan. Ketawa aja emak. Kagak tahu saya ngap. Pelaminannya lu bongkar. Gobong. Gua pindahin ke ubin. Ubinya gua bobok. Gua pindahin ke karpet. Karpetnya gua gulung. Gua naikin ke atas loteng. Biarin dia aja yang naik, gue kagak. Curang banget lu. Lah gua. Kan main udara kita. Lah main udara. Ih, Lah iya. Lah apa? Main udara, udara dia. Lu kamu lawan lu. Ngapa ngapain? Hidung lu kegedean, pada jerawat mulu lagi. Eh, maju. Gue lagi suruh jagain nih. Tadi dipungutin, Bang. Bang jagain aja, Bang, jangan main palang pintu. Orang gua suruh jangan main Lu mah palang pintu. ngincer nih sampai di Ah, cepetan. Bang, gua suruh jagain ini. Suruh main. Ah. Bang, pegangin Bang 3 hari. Gempor, gempor. Lah, lu nggak takut gua? Gua abang ipar lu. Eh, Bang Ipin, Kalau udah gua bilang di palang pintu keluar. bukan ngapa-ngapa. Bini aku setiap aku main palang pintu, dia nanya, "Ayah, pipi kamu tembeman?" Cakep. Eh setan, orang kalau ditembem itu makan. Ini gue digamparin. PA. Hah? Lu mau ngapain ke sini? Lah, pantun jadi berkelahi. Bubar! Ya udah dibayarin sih. Pantun gua gitu. Udah. Apa lu? Hah? Lu pantun berkelahi? Lu satu apa dua apa tiga? Gue tetap yang nyoblos itu yang sah nomor satu. Kalau dua coblosan kagak sah, tiga coblosan kagak sah. Sorry, sorry. Hah? Nyari gua tantang lu. Enggak, gue kesel aja. UMR Jakarta naikin pego doang. Hah? Besok gua taikin. Jadi 300. Enggak. Berapa? Kurangin. Cepet. Sama nyelup. Lu mau pantun apa berkelahi? Pantun jadi berkelahi. Bang, pantun bang. Kagak bisa. Nggak bisa semua. Bisa ngapain? Masuk kamar kali. Eh bang, di pinggang namanya gesper, di pala namanya peci. Eh hidung lu udah ceper, muka lu kayak anting baji. Ah, bagus dong. Bang kanan tembok, kiri tembok, tembok satu gue dupak jebol. Laga-laga lu udah goblok, udah kayak tatakan oh. Bang, Upin. Bang, lanjut bang. Lanjutin, terusin. Bang, Abang udah gede. Bang ada depan buatin. Rambutan nyonya dari Pejaten, makan donat minum jus melon. Cakep. Gua mau nanya apa tuh pengantin, udah sunat apa belum? Lah, mesti tahu kita. Tanya pengantin, tanya pengantin. Udah SNI belum helmnya? Tanya pengantin, kita belum tahu. Tanya pengantin aja. Ipin. Bang, jangan lama-lama, bang. Pesan orang Betawi, bang kulit keong kulit bekejat kulit keren lama lu kebanyakan ngomong, kebanyakan baca, tunjukin jalan. Jalan, gua, pasti kenyang. Kakinya begini bro, bro. Ya Allah. Lu berantem aja berantem. Aduh, padahal suruh jaga buket doang gua nih, men. Munduran, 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 munduran. Munduran, awas, awas. Nih, lu mau nasi uduk apa nasi padang? Hah? Gua tanya sekali lagi, mau nasi uduk nasi padang? Ini ngomong apa sih? Nasi uduk, nasi padang. Oh, lu aja yang nyebutin, gua kagak tahu. Nasi uduk. Gua belum makan soalnya. Nih, gua kasih nasi uduk. Wey. Ayo pukul. Ah. Lu rada romo ya, Bro. Kayak nonton topeng monyet. Apaan? Lu monyet dah? Enggak kena, anak kecil mau gebuk. Ngonoan, ngonoan. Tadi ada abang belain saya. Eh, Woi, kepal. Coba sini sama gombrong. Belakangnya PA. Coba kalau depannya. Mati. Mati. Nggak gitu. Aduh, aduh, ya gua Lagi enak dong. Wok-wok dulu. Gua tengah aja ngambil yang kotor. Kan ntar main lagi. Mbak kamu motorin aku. Lu kotor. Gua agak. Lu giniin gua setan. Kalau kata emak gua berani kotor itu baik. Lu iklan lagi aja. Dibayar kagak, cuma lu iklan. Dui, Putih. nggak apa-apa yuk, lu mau hitam sih. Ayo. Baju putih, kalau hitam. Tadi binatang gua boleh jatuh. Setan orang. Binatang lu. Lu kan artis, bro. Artis apaan? Binatang film. Bintang setan. Hah? Bintang. Beli ganti. Oh ah, gua ngap kagak ada air apa? Mana lawan gua? Lu sosok. Eh, gua tanggung lawan lu. Lu semua maju. Lu berani? Maju. Lu berani? Maju. Berani. Gua pulang. Mau ngapain jalan rame-rame? Cepetan gue ngap. Biarin Bang Diki gue yang belain. Ayo. Mau bagaimana? Lah bagaimana jadi gue mah? Lu mau pantun mau berkelahi? Pantun jadi, berkelahi jadi. Palmera lu tahu? Ya. Palmera banyak ininya, roblong banyak Betawinya. Ah. Baju merah, celana merah, gua nggak perlu tahu siapa namanya, bergerak dikit patah tulang iganya udah. Lah, gua galak dibayar. Ini hari-hari apaan sih? Hari Minggu. Hari-hari Minggu banyak orang pergi liburan. Gua lagi main palang pintu. Kan umpamanya, Lik. Lah, kagak gua mah. Kan habis main palang pintu kan liburan. Kagak, gua masak. Lu gua mau liburan. No, mah udah ketawa aja, no. Rasain lu. Nih mah hari-hari Minggu banyak orang pergi liburan. Hah? Nih, kemauan Bang Diki jangan suka lu kaku, berangkat ke bubur sendam comberan. Oh, Bang Diki, ngotot. Ih, Emang besok belati bersarung tali asal pelan-pelan jangan sampai gompal. Ya. Ini hari gua nggak peduli. Resep itu mesti batal. wes, wes. Wes. What? Aduh, buset. Aduh, ampun. Wes. Wes. Wah, wes, lebar. Nah, gitu banyak. Lemparin gocapan nggak keluar-keluar tadi. What, wes, what? Wes. What, wes? What? Wes, Wes. Wes. wes, what, Wes. Wes. Awas, awas. Wes, Wes. Wes. Oh, tuh deh, gua nggak mau deh. Nggak ada yang lihat. Nggak ada yang lihat. Wes, Wes. wes. Kita taruh lagi lu. Kagak lu. Itu gua taruh, ini gua kantongin. Wes, wes. Ah. Wes. Ya, ada jatuh lagi. Enak amat ini. Hah? Enak bener. Temen lu dua kali. Eh, gua ini dua kali jatuh setan. Lu nya aja tolol. Ngapain jatuh? Lu PA, gue belain. Eh, gua orang Betawi jangan kata kalah sedia aja ogah. Dibayar buat jatuh. Mana sampai sekarang gua belum. Ini udah tuh. Anteng lu Rip, 200. Pulang capek gua harus di. Gue kalah wajar. Kenapa? Tuh licin. Ada. Ini gara-gara 2000 pertemanan hilang nih. Katanya suruh pakai berapa tambahin 200 lagi. Bang, gimana? Abang punya jago udah kalah semua. Abang Bang Diki udah boleh masuk, Bang? Ntar dulu mau kemana sih buru-buru? Lah udah kagak tahan, Bang. Dari tadi ngapain mulu di mobil? Bang, buat cerme makan jangan diasini makannya kandang kuda. Ya. Syarat pertama abang udah penuh, masih ada syarat kedua bang. Masih ada. Masih ada. Apa syarat kedua, Bang? Juragan aye tukang laksa dagangnya malam, muter pasar Keranji. Iya. Juragan aye pengen tahu, pengen denger juragan abang biar bisa ngaji. Oh, Bang, kalau bicara ngaji mah orang Betawi pegangnya dua, Bang. Kudu bisa ibadah. Sholat, ngaji, sama bisa main pukul. Nah, iya udah. Lah kalau emang ngaji mau dimintain ya kita bacain, Bang. Bacain, juragan juga pengen denger. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Abang punya syarat, abang punya mau udah kita turutin, Bang. Apa Bang itu udah boleh masuk, Bang? Pesan juragan aja cuma satu bang, mangga bukan sembarang mangga. Emang kayak satu tolong petikin. Iya. Juragan aja bangga bukan sembarang mangga, calon mantu seperti Bang Diki yang diharap-harapin. Alan wasalan Bang Diki bersama rombongan. Alhamdulillah. Olah.